Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, takmir masjid, para sepuh bini sepuh ingkang estu kaula ta'dini, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya, adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka apa Willy? Ndasmu minggir ora kita. Akhirus sanah dan sadranan engkang mapan wonten Masjid Baitun Nur yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat masyarakat Kota Magelang rahimakumullah. Makan kacang bawang, minumnya susu. Hai orang Magelang, I love you. Di saat hujan turun gerimis, niki lak sak janjane enake ning omah mawon ngopi-ngopi. Tapi ternyata kerinduan kita kepada pengajian yang akhirnya menghantarkan kita ke tempat ini. Mudah-mudahan dinginnya malam hari ini menjadi wasilah besok kita semuanya mendapatkan hangatnya surganya Allah. Bapak Ibu yang saya muliakan, kita flashback ke masa lalu. Sebelah wetan ki ngopo ya iki? Ayo lelunggole orang go tiker apa-apa, go mulai pengajian little body, silite gatel kelebon wedi. Flashback awal Covid, bagaimana kemudian saya iyo ngopo ketoke al kacong, aliran katok congklang. Wis rasa salaman. Assalamualaikum. Kita bangsa Indonesia dan dunia pada umumnya diuji dengan satu virus COVID-19 yang orang kemudian mengatakan ini adalah pandemi. Saat itu salah satu upaya pemerintah untuk mengantisipasi penyebaran COVID, kalau masih ingat, satu, jangan Jumatan dulu di masjid. Dua, gak usah sholat jamaah dulu di masjid. Saat itu respon yang terjadi apa? Pemerintah anti-Islam. Teko meneh. Oh kopi. Blangkon karo ndase gede ndase. Kaya ini ganteng blangkone apa iki? Wadahi tisu iki jijik to iki. Saat itu respon kita ketika pemerintah punya hajat antisipasi Covid apa? Orang-orang dengan gampang mengatakan ini pemerintah anti-Islam. Buktinya apa? Gak boleh Jumatan di masjid, gak boleh sholat di masjid. Waktu itu.
Saya bikin postingan di Instagram. Apa postingan saya? Hari ini ketika pemerintah melarang kita ke masjid atas nama antisipasi COVID, kita mengatakan pemerintah anti-Islam. Lah kemarin gak ada larangan dari pemerintah, kita juga gak pernah ke masjid. Gini apa betul? Gak ada larangan, gak ke masjid. Begitu dijadikan larangan, dijadikan dasar mengatakan pemerintah anti-Islam. Satu. Wis, seolah-olah pemerintah yang salah. Muncul COVID, tambah parah, minta vaksin. Akhirnya dengan segala upayanya muncul vaksin pertama, Sinovac dan Sinopharm. Waktu itu, begitu muncul vaksin, anti pemerintah teriak lagi. Apa bu? Minta sertifikasi halal. Melalui MUI muncul sertifikasi. Begitu muncul sertifikasi halal, mereka minta supaya presiden disuntik pertama kali. Dan dengan gagah Pak Jokowi mengatakan saya siap disuntik. Presiden siap, minta disiarkan langsung di televisi. Begitu siarkan langsung, masih dicurigai jangan-jangan diedit. Salah terus, tapi lucu nih begitu dum-duman sembako COVID antri ngarep dewe. Gimana? Sing repot sinten? RT, RW. Paling sing didumi mung kancane dhewe. Leres bu? Leres. Nah, muncul itu. Kekinian kemudian ketika orang sudah banyak mendapatkan vaksin. Alhamdulillah kalau men 1-2 booster. Muncul kontroversi baru soal suara toat dan azan. Menteri Agama dihajar habis-habisan. Tidak sopan membandingkan antara suara azan dengan suara gonggongan anjing. Kulo penasaran tak goleki video ini. Endi pernyataan Menteri Agama yang membandingkan antara suara azan dengan anjing? Ora ketemu. Yang ada apa? Regulasi toa yang diatur oleh Kementerian Agama dengan mengambil tamsil gonggongan suara anjing, tapi bukan adzan dengan anjing. Masyarakat terprovokasi lagi. Menteri Agama melecehkan Islam, demo besar-besaran. Delalah Gusti Allah ngoncai aib gampang. Di tengah-tengah demo sholat, sholatnya salah, rukuk peng pindu. Coba Anda lihat yang membandingkan suara adzan dengan anjing niku sinten? Mboten Menteri Agama tapi Sugi Nur. Allahu Akbar, Allahu Akbar, guk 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 guk. Niku mboten Menteri Agama. Saya tidak mau masuk ke wilayah itunya. Tapi pesannya apa? Sajanjane awake dhewe kudune isin. Wong selama iki ana adzan ya ora tau mangkat. Masjidnya ya sepi. Begitu regulasinya mau diatur bengok-bengok. Lah wong Magelang iki lho. Awan ning toko krungu adzan dhuwur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jawabane napa? Adzan meneh. Kita itu kan seneng denger adzan cuma sekali. Kapan? Adzan maghrib bulan puasa. Itu pun bukan karena sholatnya tapi mergo bukane. Mila la iso maghribe melu Banyuwangi, imsake melu Medan. Sing kurang ajar anak saya Pak, umur 37 tahun, buka adzan ngasar. Begitu dengar adzan ngasar, buka. Loh dik, kayak adzan ngasar, kok kowe wis buka? Nyuwun saya ubah. Saya tidak bisa membedakan antara adzan maghrib dan adzan asar. Cangkemmu lele. Nah, persoalannya adalah kenapa bangsa ini begitu gampang diprovokasi dengan berita-berita hoak. Contoh sebelum munculnya adzan, sing rame teng media sosial sinten? Gus Miftah. Berkaitan dengan apa? Wayang. Dibuli sama dari kulo gara-gara kulo belani dalang. Dalang Warseno Sleng telepon kulo. Gus, mbok diwangi konco-konco dalang. Lah napa ki? Niki wis ra ono tanggapan, wayangan rapayu. Malah diharam-haramke, malah mau dimusnahke. Mbok ditulungi konco-konco ditanggap. Bapak Ibu, kula niku biasa nanggap wayang minimal setahun meng pindho. Ini gara-gara Covid kula mandek.
Akhirnya kula tanggap viral, rame. Kula posting di Instagram yang komentar berapa? 27.000 komentar. Semuanya menyerang saya. Gus Miftah sakit hati? Tidak. Kenapa? Komentarnya tidak pernah saya baca. Lah ngapa tak waca kurang menggawean? Lah sing ngomentari awakmu paling mung telu. Anakmu, bojomu, bapakmu, ya kan? 27.000. Tapi saya tidak pernah sakit hati. Kuncinya di mana? Ketika ada orang membicarakan kejelekanmu, itu hanya sampai telingamu. Kalau kamu sakit hati, kamulah yang salah. Kenapa? Karena kamulah yang memindahkan kalimat itu dari dalam telingamu ke dalam hatimu. Biasa saja bro. Kalau ada orang mengatakan kejelekanmu, tersenyumlah. Kenapa? Kejelekanmu saja diperhatikan, apalagi kelebihanmu. No bro. Sing saiki gampang sensitif nolak mbok-mbok niku. Wah, kayak nyindir aku. Buktinya apa? Statusnya nyindir aku. Kalau ada temenmu posting sesuatu, itu tidak salah. Yang salah siapa? Mohon maaf. Kalau ada temenmu posting, kamu merasa tersinggung. Tidak ada yang salah dengan postingan temenmu. Postingan temenmu tidak salah, tapi hatimu yang bermasalah. Wongnya ya teko. Wongnya ya teko. Ya melu guyu. Jilbabe biasanya pink. Sing jilbabe ireng insya Allah luweh parah. Maka harusnya apa? Ketika mendengar berita-berita yang belum tentu kebenarannya, apa kata Allah dalam Al-Quran? In ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu. Ada proses namanya tabayun. Yang terbaru nopo Pak? Pak Jokowi dilokke percaya karo dukun. Gara-gara nopo? Membangun ibu kota negara baru di Kalimantan. Diawali dengan camping, seluruh kepala daerah atau gubernur diminta untuk membawa tanah setempat dan air. Jokowi percaya karo dukun, gawe ibu kota negara nganggo sajen. Iki omongan model nopo? Coba kita lihat spiritnya. Spirit yang diangkat oleh presiden persatuan. Sing dicontoh sinten? Kanjeng Nabi. Ketika Ka'bah dilanda banjir, Hajar Aswad terlepas dari tempatnya. Maka semua kabilah berebut pengen menaruh kembali Hajar Aswad di dalam Ka'bah. Apa kemudian sayembara yang dilakukan oleh para kabilah? Siapapun yang masuk Masjidil Haram pertama kali, dia berhak untuk menempatkan Hajar Aswad di dalam Ka'bah. Ternyata siapa yang masuk? Jelas Nabi Muhammad. Begitu waktu hari tiba untuk memasang Hajar Aswad di dalam Ka'bah, apa yang dilakukan Kanjeng Nabi? Cari serban, Hajar Aswad ditaruh di atas serban, kemudian seluruh pemimpin kabilah memegang sudut sorban. Begitu mendekat Ka'bah, Hajar Aswad diangkat oleh Nabi Muhammad. Spirit persatuan. Pak Jokowi mungkin belajar dari sini. Yang diangkat semangat persatuan. Semua daerah tolong membawa tanah dan air. Dan ingat, negara di dunia yang punya konsep tanah air hanya Indonesia. Maka kalimat hubbul waton itu artinya adalah mencintai tanah air. Maka presiden ingat itu, bawa tanah dan air. Oh, Jawa Tengah punya karakteristik bawa tanah dan air. Jogja sama, Jakarta sama, Jawa Barat sama. Yang dibangun apa? Semangat persatuan. Orang kok klenik. Saya ditanya sama wartawan, apa komentar Gus Miftah ibu kota pindah ke Kalimantan? Saya jawab, tidak masalah ibu kota pindah ke Kalimantan, asalkan kamu tidak kembali ke hati mantan. Wow. Gitu aja repot. Kamu jangan liatin aku, nanti naksir. Sorry ya mbak, aku sama kamu seperti Indomaret dan Alfamaret. Berdekatan sih, tapi gak pernah jadian. Iya. Saya kasih contoh satu lagi, semangat persatuan. Bapak Ibu, saya mau tanya. Salah satu masjid tertua di Indonesia dibangun di mana? Di Demak. Masjid apa? Masjid Wali Songo. Niku hajate sinten? Hajate Kanjeng Sunan Kalijogo. Pertanyaan saya, kalau masjid itu dibangun sendiri oleh Sunan Kalijogo, kira-kira dadi napa mboten? Hei, wong Magelang jawab. Kalau masjid itu dibangun sendiri oleh Sunan Kalijogo, kira-kira masjid itu jadi apa enggak? Jadi. Wali kula bangun masjid dhewe mawon dadi kok apa meneh Sunan Kalijogo. Niki kula bangun masjid Sunan Jogo Kali dadi.
Lah minimal belangkonnya podo. Malah larang belangkonku. 3 bulan yang lalu saya dapat 3 penghargaan dari Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia. 1, lelang belangkon termahal di dunia. Belangkon saya jual, saya sumbangkan ke Muktamar NU di Lampung. Saya buat belangkon harga 90.000. Anda tahu dibeli berapa? 900 juta. Belangkon le 900 juta. Apa meneh sarunge? Apa meneh isine? Isine belangkon goblok. 900 juta. Ini lelang. Maka sekarang di mana-mana kalau Anda cari belangkon, belangkon ala Gus Miftah. Yang kedua apa? Saya dapat penghargaan dari LEPRIT, Lembaga Prestasi Indonesia dan Dunia, sebagai dai yang paling konsisten dan istiqomah pengajian di lokalisasi. 22 tahun saya membersamai para PSK. Kalau bahasa ngapaknya kutis, kalau bahasa Tegalnya telembok, kalau di Jogja londe. 22 tahun. Tapi demi Allah, saya ngaji dengan para PSK, gak pernah sekalipun saya menyebut nama PSK di hadapan mereka. Kan orang mungkin aku pengajian para londe rahimakumullah, kan orang mungkin. Gak pernah saya. 22 tahun Pak. Gus, istiqomah itu berat? Iya, istiqomah pasti berat. Kenapa? Karena kalau ringan namanya istirahat. Yang ketiga, saya dapat penghargaan apa? Saya dapat penghargaan dari LEPRIT sebagai selebriti yang paling banyak gambarnya, fotonya dilukis di bokong truk. Gambar saya di truk Pak, itu lebih banyak dari gambarnya Atta Halilintar. Lebih banyak dari gambarnya Raffi Ahmad. Lebih banyak dari gambarnya Nikita Mirzani. Lebih banyak. Saya kira wira-wira ngopo ya begini. Gubuk bokongmu loh. Tapi yang paling menyedihkan satu. Ada gambarnya Gus Miftah dilukis di mobil tangki sedot WC. Ya Allah. Kayak tulisannya kira enak nih. Silitmu adalah rezekiku. Ya karena mereka mencintai saya mungkin. Ya silakan. Kulo niku dikirimi gambar 250 truk. Di bokongnya ada gambarnya Gus Miftah. Makanya Pak Kiai Said menjuluki saya apa? Gus Miftah wali bokong truk. Jadi macam-macam Pak. Kayak dulu amalan-amalan ahlu sunnah dihinakan. Ini bid'ah, ini sesat. Tahlilan gak boleh, yasinan gak boleh. Ada gambar truk, gambarnya Gus Miftah, ada quote-nya. Cukup Rokib dan Atid yang menilai amalku, cangkemmu rausah melu. Saya ngasih semangat anak-anak muda supaya kemudian menggapai mimpinya. Saya bilang ada gambarnya Gus Miftah, ada quote-nya di situ. Apa quote-nya? Ketika ada orang lain menertawakanmu dengan kegagalanmu, maka kamu harus bisa menertawakan mereka dengan kesuksesanmu. Wow. Ada gambarnya Gus Miftah, ada quote, hidup di dunia tidak semudah membolak-balikkan tangan, tapi ingat dengan tangan kita bisa membolak-balikkan dunia. Oh. Aku ngandani Mbak supaya dijogo akhlaki, ada gambarnya Gus Miftah, ada quote-nya. Cantiknya wajahmu hanya akan menemanimu sampai tanah, tapi cantiknya akhlakmu akan menemanimu sampai jannah. Oh. Oke, quote untuk aku ketemu Rondo, langsung di quote. Gambarnya Gus Miftah ada quote tentang janda. Kalau kamu menikah dengan janda, tidak ada malam pertama, adanya malam terusan. Jiji. Cabujang, rabi karo Rondo. Malam pertama bojomu langsung bengok. Wes tahu Mas. Nah Bapak Ibu yang saya muliakan, pertanyaannya begini, kenapa Sunan Kalijogo mampu membangun masjid sendiri tetapi dia melibatkan 9 wali? Sunan Ampel urun nopo, Sunan Maulana Malik Ibrahim urun, Sunan Gunung Jati urun, Sunan Kudus urun. Kalau itu dibangun Kanjeng Sunan Kalijogo nganggo saka tatal mawon dadi kok. Tapi kenapa dia melibatkan wali yang lain? Padahal nyuwun sewu, Wali Songo niku kondang ampuhe, kondang alime, kondang sektine, kondang hebate. Tetapi punya hajat disengguyung bareng-bareng. Mereka mengajarkan kepada kita untuk membuat super teamwork, mengajarkan integritas dan loyalitas. Kenapa? Afdholul amali bil jamaah, karena amal itu paling bagus dilakukan secara berjamaah. Maka apa? Gawe masjid sing kudune digawe dhewe rampung, digawe bareng-bareng.
Ini apa? Jamaah, gotong royong. Spiritnya apa? Persatuan. Maka saya bilang, sehebat-hebatnya Superman kalah dengan super team. Superman ki goblok, awake gede, bajune es. Kan goblok Pak, badannya besar, bajunya es. Tambah goblok nganggo sempak ning jobo. Sing paling goblok sapa le? Sing nonton. Ngerti wong goblok ngopo ditonton. Santri kula niku lucu, awake cilik, sempake S, nggosop sempake Kang Mas XL. Melotrok. Mumpung kopinya masih panas diminum. Jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Minum Mas. Pahit deh. Mbak tahu kenapa kopinya pahit? Karena manisnya kamu habiskan. Iya. Tapi bohong. Semangat yang dibangun adalah persatuan gitu. Lah, persoalannya kemudian adalah hari ini orang punya banyak kepentingan untuk menghancurkan bangsa ini dengan berita-berita hoak. Maka seharusnya apa? Inja'akum fasiqum binaba'ing fatabayyanu. Kudune tabayun. Milo, Anda sekarang semuanya punya medsos, semuanya punya media sosial. Please, postinglah yang penting, jangan yang penting posting. Saya pernah ngobrol dengan Haritanu, kebetulan saya dulu punya acara di MNC Group, judulnya Ngobrol Bareng Gus Miftah. Tapi besok mulai sebelum Ramadan ini saya punya program baru di Antv, Jalan Dakwah Gus Miftah. Jadi pengajian-pengajian saya off air seperti ini akan dijadikan konten acara televisi. Termasuk kalau saya ngaji di klub malam bersama anak mabuk, jadi acara di televisi. Saya dulu tanya, Pak Hari, nggih Gus, dulu Anda pengen buat TV itu habis modal berapa? Bapak Ibu tahu? Orang bikin stasiun TV habis berapa? 500 miliar sampai 1 triliun modal awalnya, capitalnya. Hari ini semua orang bisa membuat TV tanpa modal 500 juta. Cukup dengan menggunakan HP-nya masing-masing, minimal IGTV. Nggak perlu 500, nggak perlu iPhone, cukup kayak HP-mu cross. Siomay. Piye perasaanmu? HP-nya iPhone diping karo cross. Ping. Coba. Sehingga kemudian apa? Penyebaran informasi begitu luar biasa. Yang perlu saya sampaikan satu. Anda tahu siapa pembuat hoak pertama? Iblis. Dan Anda tahu siapa korban hoak pertama? Adam dan Hawa. Adam, Hawa ning surga. Tak ceritani Ibu. Allah menciptakan Adam. Ini jailung fil ardi khalifah. Adam kowe ning surga. Nggih Gusti, manut. Undang-undangnya napa? Sak gelemu, sak karepmu, apa wae entuk. Surga niku indah, nikmat abadi. Karena sendiri Adam kesepian. Jajal ning surga enak wae dhewean sepi. Lah awakmu ning donya sing ra kepenak jomblo mengatakan bahagia. Ra normal awakmu tak kandhani. Lha bapak-bapak duda bojone mati apa bar pegatan ndang rabi meneh niku normal, Pak. Wong Nabi Adam mawon ra betah kok. Lah rondo betah ku mergo naksir aku tak tolak. Milale Allah menciptakan manusia berpasang-pasangan. Itu artinya apa? Kalau kamu tidak punya pasangan, jelas kamu bukan manusia. Jangan pernah sekali-kali kamu mati dalam keadaan jomblo. Kenapa? Karena Dajjal itu statusnya jomblo. Kalau kamu mati dalam keadaan jomblo, aku curiga. Jangan-jangan kamu cucunya Dajjal. Sapa wis sing moto ngarep kene katoke congklang mau kowe. Udut meneh cangkeme. Oh enak, lungguh orang ngene. Mungkin dari sekian kiai NU yang tidak ngerokok itu hanya saya. Saya dari kecil nggak pernah ngerokok. Padahal bapak saya ngerokok, adik saya ngerokok, kakak saya ngerokok. Bapak saya tuh ngerokoknya kayak sepur, Pak. Saya pulang ke Sumatera, saya bawakan bapak saya buku bahaya merokok. Langsung bapak saya berhenti membaca.
ngerokoknya lanjut. Lah kula parani, Pak, ampun ngerokok terus mungkin mati lho. Dijawab, mati ya sumet meneh lele. Repot ya. Mbak-mbaknya kalau cari suami seneng yang ngerokok apa enggak? Mbak-mbak kalau cari suami seneng yang ngerokok apa enggak? Enggak. Gus Miftah. Kenapa? Jantungnya saja dijaga, apalagi hatimu. Iya. Kok kamu nyekelimiknya ngene toh, Nduk boyo ra ngene lho, Nduk. Mosok ning andengku nyekelimik ngene iki lho ya aku mikir sing ora-ora. Kamu udah nikah belum? Oh sudah, wis payu toh, wis tuwa mesti. Nah, Bob ngenyek matamu. Sallu ala Nabi Muhammad. Adam kesepian njaluk bojo. Gusti mbok kula njaluk bojo, njaluk kanca. Dikeki karo Gusti Allah, wong Allah niku Rahman Rahim kok. Ya wis, Dam, kowe lak kesepian tak kei kanca. Wedok. Terbuat dari apa? Tulang rusuk. Bagian mana? Kiri. Ada yang tanya, Gus, kenapa perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki? Iya, perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki supaya tidak diinjak-injak oleh laki-laki. Kenapa perempuan tidak diciptakan dari tulang kepala? Supaya tidak nginjak-nginjak laki-laki. Tapi perempuan diciptakan dari tulang rusuk bagian kiri yang dekat dengan jantung dan hati. Kenapa? Karena pada dasarnya perempuan suka disayangi dan dicintai. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel. Tapi cewek lebih pilih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena pada dasarnya cewek lebih suka diapelin, gak suka dianggurin. Iya. Mungkin ini codot ya. Tapi sejarah Bu, saya dulu kuliah yang gak punya pacar cuman saya sendiri. Kenapa? Karena saya paling miskin sekelas. Temen saya KKN 9 orang, yang 5 cowok, yang 4 cewek. Yang 5 cowok yang gak punya motor cuman saya sendiri. Teman saya 4 semuanya pacaran, saya jomblo sendiri. Tapi saya gak pernah sakit hati. Kenapa? Di balik kesuksesan seorang laki-laki akan ada banyak mantan yang menyesali. Wah, jatuh no. Ngono bro, santai wae. Saya jomblo bukan karena saya nggak laku, tapi karena memang nggak ada yang mau. Rapopoli, nyatanya aku ya rabi. Aku melambian pengen rabi umur 20 tahun, 24 tahun aku wis rabi. Nopo kok cepet banget kula rabi mergo kepepet. Mateng dhisik mbahmu ngawur. Ngawur kiai mateng dhisik iki. Emangnya aku cowok apaan? Kula niku rabi kepepet mergo urung pengen rabi, tapi kepepet rabi. Soalnya kula dinyek kali kiai. Kowe iki urung tau ngurung tau rabi kok wani nasihati wong rabi. Dadi kula iki nom biasa ular-ular pernikahan. Mila lumrah lah kula dijaluk ular pernikahan kali Atta Halilintar, kali Aurel Ria Ricis. Soalnya kula pun biasa. Kan biyen ular-ular rabi. Lah sing lucu kiai kula. Kowe iki urung tau rabi kok wani ngandani wong rabi. Ya tak jawab mboten napa-napa Pak. Kayak buktine Mbah Mudin, Mbah Kaum, Mbah Roes kae urung tau mati yo mbudalke jenazah. Aku yo ngono to. Apa Mbah Mudin kudu modar dhisik tak kandhani. Enten Mbah Mudin iki. Biasanya rupane kaya bandoso ya. Bila majelis taklim jenenge medeni lho, majelis taklim dzikrul maut. Uka. Akhirnya dikai kanca, ya wis kena. Wis niki tak kei sejarah hoak. Akhirnya Adam dan Hawa hidup berbahagia. Ndi ono Adam ning ono Hawa. Orangnya mau Adam karo Hawa loh ya, bukan Adam karo Saiful loh ya. Makanya kemarin saya nolak Dorja mau dimakamkan dalam keadaan perempuan. Kalau takoni, pripun Gus, nggak boleh. An-nasu yamutuna ala ma'asu. Manusia itu dimatikan sebagaimana dia dihidupkan. Dorja ki lanang cah, mati ini ya kudu lanang. Wong nama lahir KTP ini ku sinten Pak? Dedi Yuliardi Ashadi. Kok pengen dimakamke perempuan? Wartawan takon kali kula ya kula nolak. Dorja nesu karo kula ya ora apa-apa, tapi akhirnya keluargane manut dimakamkan dalam keadaan laki-laki. Kan ya beda, Bro. Masalah jenazahnya beda. Lah wong lanang napa? Hadal mayit. Wong wedok hadihi. Jenis nyuwun sewu. Jumlah kain kafan luwih kandel wong wedok tinimbang wong lanang. Hukum warisan beda lanang karo wedok. Kok niku lho dungane beda. Lah wong lanang mati domire hu, Allahumma ighfir lahu. Wong wedok mati, Allahumma ighfir laha. Lak lanang hu, lak wedok ha, lak banci hu ha. Ada saja.
Masa banci hi. Lho kula lho Pak, yo gelem ngopeni pengajian banci. Segeralah sholat di belakang imam sebelum kamu disolatkan di depan imam. Banci takon, bedane napa Bah? Yo beda. Di belakang imam namanya makmum, di depan imam namanya almarhum. Lah wong lanang mati jenenge napa? Almarhum. Wong wedok mati almarhumah. Banci mati aluminium makanya. Akhirnya apa? Adam Hawa hidup berbahagia. Mulailah iblis melancarkan hoaxnya, isu-isu yang tidak bertanggung jawab. Parani si Hawa. Iblis ngerti wong wedok niku kelemane ning kuping, wong lanang niku kelemane ning mata. Sing dibujuk karo iblis ora Adam Hawa. Diprovokasi dengan bahasa yang indah. Wawa, apa iblis? Awakmu ngerti apa ora? Kenapa kalian tidak boleh mendekati pohon ini? Ning surga niku lak napa-napa angsal, larangane mung siji, fala taqroba hadhihi syajarah. Adam Hawa, kue arepe ngopo wae entuk, tapi kamu jangan pernah dekati pohon ini. Larangane mung kuwi, istisna, pengecualian. Iblis melihat peluang, sebar hoak provokasi. Hawa, apa iblis? Kenapa pohon ini tidak boleh didekati? Karena dari semua makanan di surga yang paling enak adalah buah dari pohon ini. Iblis ngerti, wong wedok kelemane ning kuping. Iblis paham, wong lanang kelemane ning mata. Hawa sowan Adam nangis-nangis kon ngepekke buah dari pohon itu. Wong lanang tangis wong wedok ora mungkin kuat. Karena laki-laki kelemannya di mata. Maka wong lanangi kurang ajar. Lak ning dalan ndelok cewek ayu, wow. Mulai ndelok bojone, weh. Aku ya ho. Lak ndelok wong ayu, wow. Ndelok bojone, beh. Makanya ibu-ibu tetaplah make up dan dandan walaupun kamu sudah punya suami. Kalau kamu mengatakan gak penting dandan, lanangi kelemahan ning moto tak kandani. Dandano sing ayu. Ingat, di luar sana nyuwun sewu pelakor lebih menakutkan daripada hantu dandano. Mila wong lanang iku kudu mau kai pemandangan sing apik. Soalnya wong lanang kelemane ning mata. Itulah alasan kenapa saya pakai kacamata hitam. Supaya apa? Kalau ngelirik gak kelihatan. Copot mbahmu, copot. Mesti rondo ya, copot. Jangan. Saya copot kacamata janda pingsan tak kandani. Biasa aja Bu. Malah wong lanang kelemane ning mata, ibu-ibu dandana sing ayu. Bu, dandan. Arep pengajiane ayune kaya ngomong nang omah, alah sak-sake. Daster tua bolong-bolong. Ambune sambel terasi. Boyoke bekas kerokan. Tali kotange petil siji. Menjijikkan yu. Sing jujur niku wong lanang apa wong wedok to? Wong lanang karo wong wedok niku sing gaweane ngapusi sinten? Lanang apa wedok? Lanang. Delok penampilannya wong lanang iki lho, sing nganggo sarung cekak imo. Kuwi mengkak baju saonone, sarunge nglinting, raine ra perlu pupuran. Kuwi gege yo ora sempakan barang kok cah kuwi. Wong lanang ki apa adanya. Kaya ngono mok melokke gaweane ngapusi. Jajal delok wong wedok kuwi lho. Halah rambut dawa ya sambungan. Alis ketok apik ya lukisan, rai ketok alis ya mergo wedakan, wedak FIFA nomor 4. Irung ketok lancip ya mergo suntikan. Untu ketok rapi ya kawatan. Bodi ketok dhuwur ya mergo sandal jinjitan. Susu ketok gede ya ganjelan. Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi ki raimu ki lho tak kandhani. Sengit aku. Kula wong mriki namung wudu tok rampung para perlu wedakan jajal wong wedok pengajian jam 8 lah jam 5 wis dandan tak kandhani. Nggih napa mboten? Ngono gaweane bengak-bengok wong lanang tukang ngapusi. Ya ora apa-apa tapi lak dandan ning ayu ki ning ngarepe bojomu ora nang ngarepe bojone tanggamu. Lak metu kok wayo ning omah ya Allah. Petipet gorengan kopi diseret sapi. Amit-amit ibu-ibu Magelang saiki taline kotang petil dicemiteni. Nah. Sing lanang kerja ngantor golek duit, sing wedok mung senam.
Gowes, arisan, sosialita. 1, 2. Apa to yuyun? Guayane bojomu lho rekoso. Saiki penyakit wong wedok, senam sing diundang instruktur lanang. Bilang ngundang sing wedok, wedok ngundang wedok, lanang ngundang lanang ngono lho. Wedok ngundang lanang, lanang ngundang wedok. Kan yo memancing. Diprovokasi, Adam manut, kowe iki ngopo wanange? Aku pengen kuwi dipekke karo Adam, dipangan bareng. Akhirnya apa yang terjadi? Fa'azallahuma syaiton. Setan menggelincirkan Adam dan Hawa. Coba Anda lihat, Adam Hawa korban provokasi, korban hoak ditokke sangka surga. Lah kok awake dhewe gaweane hoak, provokasi, menyebar informasi yang tidak benar, haram mlebu surga tak kandhani. Apa menawang saniki? Apa-apa dicatet dhewe. Kula wingi matur kali santri-santri. Saiki malaikat raqib lan atid kuwi enggak pernah mencatat amal manusia. Kenapa, Pak? Karena semua manusia mencatat amalnya masing-masing. Di HP-nya masing-masing. Kayak sing jomblo-jomblo mbribik rondo, konangan. Pesen purel, konangan. Begitu besok ning akhirat dihisab karo malaikat. Perintah Allah. Hisab orang itu. Kowe bangga mudar malaikat ora duwe catetan. Malaikat teko langsung bengok. Buka HP-mu, merongos kowe. Muncul kabeh. Maka saya ingat dalam surat Yasin yang sering kita baca, yang mungkin menjadi amalan teman-teman Majelis Taklim Dzikrul Maut, di situ Allah mengatakan apa? Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Satu hari di mana mulut dikunci, tangan berbicara, kaki menjadi saksi atas apa yang kamu lakukan. Kula niku nemu jawaban ayat ini tanggal 23 saya pulang dari Taiwan. Mohon maaf, tanggal 24 Juni 2019. Pas tanggal 21 Juni kula ngislamke Deddy Corbuzier. Tanggal 22 saya berangkat ke Taiwan. Tanggal 23 saya pengajian di Taiwan. Tanggal 24 saya pulang dari Taiwan. Waktu itu saya pengajian di kota namanya Taichung. Taiwan jadinya tai-tai kabeh. Tainan, Taiwan, Taichung, Taiwan. Kadang-kadang saya juga gagal paham. Wan itu dalam bahasa Indonesia artinya apa? Yang memiliki. Hartawan, orang yang memiliki harta. Pak Jokowi negarawan, orang yang memiliki negara. Wartawan, orang yang memiliki warta. Budayawan, orang yang memiliki budaya. Lala Taiwan. Orang yang memiliki iwan kok memiliki tai piye? Kula Pak numpak pesawat bisnis kelas. Kula maca Yasin. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kula ngen-ngen. Iki maksude apa? Cangkeme dikunci. Tangane kok ngomong, sikile kok dadi saksi, tak ngen-ngen. Akhirnya ketemu jawabannya. Napa jawabannya? Karena hari ini orang mencaci, membuli, menghina tidak menggunakan mulut, tapi menggunakan jempolnya, menggunakan jari jemarinya. Melalui apa? Melalui media sosial. Kula niku pas ceramah teng gereja tahun 2020 kemarin, bulan puasa. Sing bully kula niku komentar pinten 40.000. Ditonton, diposting di Instagramnya Deddy Corbuzier, ditonton 15 juta kali, dikomentari 100.000 kali. Semuanya cacian menggunakan jempolnya. Coba pas kula ceramah bulan Ramadan kemarin di gereja. Miftah kafir. Pripun Gus? Rapopo? Sahadat meneh. Umpama yang dijadikan alasan mengkafirkan saya itu masuk tempat ibadah agama lain, berarti wong Magelang niki rata-rata kafir. Sebabnya apa? Gaweane mlebu candi Borobudur. Ada-ada saja, bayar di kafir-kafirke. Kuwi dolanmu kurang adoh, turumu kurang bengi, kancamu kurang okeh, kopimu kurang kental tak kandhani. Encer sumpah Pak, encer banget. Semuanya akan kita pertanggungjawabkan. Hati-hati. Ayo, tak selingi nyanyi Didik. Nyanyi. Jaluk lagu napa Bu?
Lagu baru apa lagu lama? Baru, belum jadi. Kopi ini encer lagu anyar. Germatamu. Selawat yang paling gampang. Kowe nerokke aku ele. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Ayo sareng-sareng. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Yen wis mati kondo ra melu, bojo ayu wis ana sing lemu, sing ning kubur rasane lara, anak bojo ra tau ndonga, sing ning kubur padha tangisan, anak bojo rebutan warisan. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Bocah cilik diulang ngaji, sesuk gede dadi kiai. Oh, ora mau amin iki ngopo? Telat malaikate minggat. Kamu terpesona dengan ketamananku ya. Amin ngono lho yu. Tungake kiai kok ora bangga. Wong saiki lak dadi kiai ki ra gelem lho. Soalnya kiai ki meko sarunge nglinting, ngambune gelembak menyan. Maka saya itu kenapa mau tampil di TV, bikin sesuatu yang milenial supaya orang bangga sesuk anaknya dadi kiai. Gue pengen dadi apa? Kaya Gus Miftah, sing gagah. Kesane Mbah Mudin iku lak, waduh jan mesake niku lak duwe mantu polisi. Mantumu sapa? Polisi. Mantumu sapa? TNI. Mantumu sapa? Mudin. Polisi penting, TNI penting, Mudin ra kalah penting. Polisi mati sing bungkus apa? Mudin. TNI mati sing bungkus apa? Mudin. Mudin mati bungkus dhewe. Diamin ke. Bocah cilik diulang ngaji, yen wis gede dadi kiai. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan, ayo sregep nderek sholawatan. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad ibni Abdillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Kopine encer,
Sing kenthel ora teko. Kowe meneng wae mau mlaku-mlaku. Kowe iki wetengmu ora gede-gede. Aku ini ke rumah sakit, dokter ngomong ke aku, penelitian medis cowok yang perutnya buncit dan besar, manuke cilik. Ayo sing metenge gede hati-hati nih. Paling dibuka mau kaya pentil. Ya Allah. Nah, sekarang ngeten persoalan nih. Bagaimana kemudian generasi kita ini tidak mudah terprovokasi dengan berita-berita yang tidak benar. Inilah fungsi masjid, inilah fungsi pengajian, inilah fungsi majelis taklim. Maka niki nyuwun sewu akhir sana kali sadaran kalau tak menehi niki mawon rembukan bab niki mawon. Bagaimana kemudian masjid hadir sebagai sebuah solusi, bukan sebagai problem. Iki ngopo terus iki malah kaya iklan gitu. Lah neng kampungku ki sing nganggo kalung iki biasanya sapir dibelah korban kae biasa. Liwat teman tak giyebuk. Wong wirawiri. Oh golek kopi. Yo ngalah. Bagaimana masjid menjadi solusi? Pengajian menjadi solusi bukan problem. Orang senang datang ke pengajian. Orang senang datang ke masjid. Jadi ngeten lho Pak. Apa bedanya awake dhewe karo Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi itu menganggap sholat sebagai solusi, kita problem. Jadi lah Kanjeng Nabi, lah awake dhewe niku awake kesel, solusinya apa? Turu. Padahal mapan turu yo ora turu-turu. Wong kata kok awak kesel, mapan ning dhuwur ambet maca donga bismika Allahumma ahya wa bismika amut, matane ra turu-turu. Soalnya apa? Allah ora ngersake turu. Tapi lucu nih tiang Baitun Nur lak ning dhuwur ambet maca donga matane ra turu-turu, lungokke khotbah Jumat ra maca donga matane turu. Ya ma'asyiral muslimin. Ayo saiki turu ya ora apa-apa. Aku ngaji kowe turu ora apa-apa. Mong tak dongake an-naumu akhul maut. Tidur itu saudaranya mati. Melo kok kula ngaji jenengan turu berarti pengen cepat-cepat mati. Gedang kluthuk dipangan uler, wong sing ngantuk mangaplan. Gedang kluthuk mateng sak cengkeh, wong sing ngantuk lambene. Sing lemu. Nah, Kanjeng Nabi itu kalau sakit, capek, awake kesel sing diling-iling salat. Sing diteni sinten? Bilal bin Rabah. Kok Bilal ra teko-teko? Ditakoni karo Siti Aisyah, "Lah napa to Kanjeng Nabi? Aku wis kangen karo salat." Lah kalau kita sebaliknya, capek solusinya tidur, ora salat, sehingga menganggap salat ini sebagai problem. Lebih awake dhewe arepe seneng uripe. Padahal panggilan adzan niku kalimatnya nopo? Hayya 'alas shalah. Wong Baitun Nur, ayo salat. Kacangkeme neroke sapa ta iki? Tukang son, luwih enak sonmu di awal mau mbok iki rada atos kaya cangkemku iki. Apa diwalik aku ngeson kowe ngaji ning kene. Dimbuke meneh le, dimbuke titik. Endi to? Operatornya iki ndi? Kok yo meneng wae kok yo tak golek-golek. Mau empuk titik dulu, iki sound kontrole ning kupingku ben enak, empuk. Kowe lek iso ngomong R, iso ngomong kontrol ya. Itulah bapak-bapak bedanya cewek sama sound system. Sound system diragati oke, kita wujuti. Cewek diragati oke, dipe kancane ya. Cek. Iki dibayar apa durung kowe? Oh, durung. Aku Jadi nyuwun sewu. Hayya 'alas shalah. Bener kental, tapi lak gawe keciprat kabeh lho ya Allah. Koyo raimu le. Tang klepret kabeh. Ya
Ya Allah, Gus Miftah itu kayak kopi, pahit sih, tapi banyak yang mencintai. Iya. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Ayo sholat kata Allah. Rene yo sholat. Napa lawae dhewe sholat iku dinggurke? Ora, aku rene suguh kopi kok. Mulyane omah yen ana tamu, mulyane tamu yen disuguh, mulyane kampung yen ana masjid, mulyane masjid yen dimakmurke jamaah. Mulyane omah yen ana tamu. Mila lek ana tamu langsung disuguh. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Muliakanlah tamumu. Duwene wedang tamune wedangi. Duwene jarang tamune jarang. Duwene kopi tamune kopi. Duwene susu tamune gaweke susu. Gaweke susu kok suson nih. Tapi memang sih laki-laki itu seperti soda. Maksudnya kalau ketemu susu pasti gembira. Iya. Milo jenenge kopi susu. Tapi Pak, kula mboten seneng kopi susu. Kula lah pengajian juga kopi susu kula ngamuk. Lah pripun? Kopine ngajak melek, susune ngajak turu. Mumet ndas. Cak mikir. Utekmu rong nyandak, Bro. Sallu ala Nabi Muhammad. Hayya 'alal falah. Wong Baitul Nur, kowe iki lak salat tak suguh kata Allah. Mari kita meraih kebahagiaan, kemenangan, kesuksesan. Tegese napa? Yen pengen menang, ayo salat. Pengen sukses, ayo salat. Pengen bahagia, ayo salat. Piye carane Allah bakal membahagiakan dirimu sementara kamu tidak pernah salat? Salat terus tapi tidak pernah tepat waktu. Maka apa saya bilang? Pantaskanlah amalmu di hadapan Allah, maka Allah akan memantaskan hidupmu. Awake dhewe ngoyak donya niku wis dijamin. Sing dijamin jek dioyak, akhirat sing rung ana jaminane ra tau diuyak. Nggih mboten? Ijti mila nika Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam niku ngenyek awake dhewe ngeten. Bagi saya ini sarkas, sindiran. Napa unine? Ijtihaduka fima duminalaka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun alang timasil basirati minka. Kesungguhanmu mengejar sesuatu yang telah Allah jaminkan untukmu dan kelalaianmu terhadap apa yang belum Allah jaminkan untukmu adalah dalil telah mati mata batinmu. Dunia dijamin mau kejar, akhirat rano jaminan ra mau kejar. Wih berarti atine mati. Napa ora percaya karo rezekimu? Entung ning jero godhong gedang ora tau metu, dibuka lemu, ora ana entung kuru. Apa men entung kok setruk? Ora ana. Ayo. Makanya kalau ibu-ibu lagi merasa susah masalah ekonomi, belajarlah dari penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut itu makhluk yang spesial, mampu bertahan hidup hanya dengan organ tunggal. Orang nyanda. Orang tekan. Bu, ngerti cecak? Cicak ditimbok. Dikepiok karo simbok piok atau mlotrok nih. Cicak di dinding, datang seekor nyamuk hap lalu ditangkap. Cecak niku kudune protes. Hanya merangkak di dinding, merayap. Alat mencari rizkinya hanya lidah. Rezekine mabur. Wujudnya napa? Nyamuk. Niku kudune cecak protes. Gusti Allah iki piye to? Aku ora iso mabur. Alatku nyambut gawe mung ilat. Ngopo kok pakanku mabur? Wujudnya apa? Nyamuk. Tapi mekanisme keadilan Allah berlaku. Pertanyaan saya, cecak yang mendatangi nyamuk, napa nyamuk yang mendatangi cecak? Nyamuk yang mendatangi cecak. Datang seekor nyamuk, hap, lalu ditangkap. Persis mbahmu, persis. Cecak bukan ngejar nyamuk, tapi nyamuk yang mendatangi cecak. Gusti Allah adil kok. Ora
adil lah miturut utek awake dhewe. Miturut Allah adil. Keadilan yang paling hakiki menurut Allah. Adil itu apa? Wad'u syai'in fi mahalih, meletakkan segala sesuatu pada tempatnya. Ono bocah tukang ngarit istirahat ning ngisor wit ringin. Ning ngisor wit ringin ono wit semangka. Ndangak delok wit ringin wite gede wae cilik. Begitu dingkluk delok wit semangka wite cilik wae gede. Bocah niki mikir Gusti Allah ora adil. Ringin sing wite gede ngopo wae wong cilik. Sementara semangka wite cilik ngopo wae gede. Di saat dia mikir nyuwun sewu, jatuh sebuah buah pohon beringin tepat ning bathuke. Tak, langsung uteke balik 180 derajat. Gusti Allah iki bulno adil. Umpama wae wit ringin gedene sak wae wit semangka. Nibani bathuk remuk dasku. Ayo. Solusine napa? Solusine supaya masjid makmur, ya majelis taklime kudu dimakmurke. Maka dindi ana majelis taklim, Kanjeng Nabi dawuh, layak mudu qaumun yadhkurunallah azza wajal. Tidaklah sebuah kaum. Jenenge kampungnya apa gini? Wayuan. Wah, sing lanang rabinan niki. Wayuan. Wah, manggon kene ora rabi meneh aku. Gus Miftah bojone pinter setunggal. Nambah nunggu takdir. Loh, kalau memang ada takdirnya Pak, kan saya tidak bisa melawan takdir. Kalau nggak ada takdir, ya saya membuat takdir saya sendiri. Ora le, ora. Kan saya bukan codot. Karena saya punya prinsip, lelaki yang hebat bukan lelaki yang mencintai banyak wanita, tetapi mencintai satu wanita dengan banyak cara. Kenapa saya ngomong seperti itu? Jelas direkam kamera. Konangan bojoku mudar aku. Enggak, istri saya slow kok. Urip kula niku apa-apa cukup, kurangnya mung siji, kelon. Kula wis mlunga 4 dina, niki mungkin mulai jam 12 bengi tekan ngomah, sesuk jam 7 mangkat ning bandara, sesuk syuting ning Jakarta, bare mangkat ning Lampung, bablas Surabaya, baru mulai tanggal 26. Kan aku jadi ingin. Kowe ngopo ndelokke aku? Layak mudu kaumun, tidaklah sebuah kaum mayuan. Yadhkurunallah azza wajal, berzikir menyebut asma Allah. Apa yang akan Allah berikan? Niki ana majelis taklimi. Illa hafatumul malaikah. Tidaklah kampung tersebut, kaum tersebut akan senantiasa didatangi oleh malaikat-malaikatnya Allah. Mila niki akhir sana, sesuk Ramadan prai, bar bodo langsung buka. Ojo suwe-suwe. Kenapa? Wonten kitab Wasiatul Mustafa ana hadise Kanjeng Nabi wasiat marang Sayyidina Ali. Ya Ali. Idza mado alal mar'i arbauna yauman. Ketika seseorang melewati 40 hari, walam yujalisul ulama, dan dia tidak mujalasah dengan ulama, qasat qulubuhu, maka hatinya menjadi keras. Mila kula pesen kalih pengurus majelis taklim. Senajan niki akhir sana, 12 ke pengajian. Jangan sampai gak ketemu dengan ulama sama sekali. Hatinya atos. Bila dipun ngendikaken an-nadru ila wajhil alim bahwa ibadah, nyawang raine kiai niku dihitung ibadah. Mula kula ngaji teng Sarkem, nyawang raine kiai ibadah lho. Cah Sarkem jawabane beruntunglah kami ya Allah. Nyawang mawon ibadah. Ndah apa iso ngeloni. Aku langsung melayu. Golek nggon sing luwih kepenak. Untuk pengajian maksudnya. Kalau kita mulai ngaji Pak, ini peraturannya selama pengajian nggak boleh ada yang terima tamu. Semua rumah kos tutup, nggak boleh buka sebelum Gus Miftah selesai pengajian. Begitu kulo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bubar, mbak wis melayu dewe-dewe. Kadang-kadang kulo liwat, ono sing nembe atus nganggo anduk tok, monggo Gus mampir, ya Allah. Arep mampir dosa, orang mampir barang bagus. Emangnya aku cowok apaan? Ilah hafatumul malaika. Tidaklah kampung tersebut akan senantiasa didatangi oleh malaikat-malaikatnya Allah. Maka lanjutkan istiqomah. Kalau nater istiqomah niku abot, yang enteng namanya istirahat. Pengen istiqomah niku butuh diuji.
Cobaan pasti banyak. Iya, kenapa cobaan banyak? Karena kalau sedikit namanya cobain. Ciri wong ikhlas niku napa? Ikhlas. Ciri wong ikhlas niku meneng, diam. Karena kalau ngomong namanya iklan. Ikhlas kok kakean sambat. Illa hafathumul malaikah. Kula dongake majelis taklime jenenge apa iki? Zikrul maut. Zikrul maut. Muga-muga ketua majelisnya panjang umur. Jadi wong sak donya mati ketua majelisnya urip dhewe. Wonge sing ndi wong? Pak ketua majelis? Ndi? Oh, jenengan to, Pak. Zikrul maut. Panjang umur Pak. Nggih mpun tak dongake muga-muga ketua majelis taklime mlebu surga dhisik dhewe. Mangkat sesuk bar salat subuh. Ayo pilih ndi, pilih ndi. Langsung ketua majelis taklim bisik-bisik karo ngarepe kiai ini asu kok. Yang kedua apa? Kalau kita mempertahankan majelis taklim niki Pak, cah nom-nom iki lho. Ayo melu. Kowe aja ngomong ini, "Alah Gus, kula benjang ning masjid ngenteni tuwa." Tak wali. Berangkatlah ke masjid sampai tua. Jangan nunggu tua baru ke masjid. 1. Beramallah sampai ikhlas. Jangan nunggu ikhlas baru beramal. 2. 3. Sedekahlah sampai kaya. Jangan nunggu kaya baru sedekah. 4. Dakwahlah sampai alim. Jangan nunggu alim baru berdakwah. Lah kula ngomong kali santri kula, "Le, abahmu ki ra ngalim, tapi manfaat." Soalnya apa? Qalilum minal yakin khairum min katsirin minal ilmi wal amal. Luwih apik kowe duwe titik tapi ana manfaate lan kowe yakin daripada duwe akeh tapi ra tau yakin. Lah kula ketemu kali Gus-Gus, aku ra ngalim tapi manfaat. Daripada kowe ngalim ra manfaat. Kiai ngalim ning eno kathah, kiai kentir jarang. Sopo? Miftah. Ora apa-apa, barang niku yen langka berarti barang antik. Yen antik larang. Ning wayuan murah dinyang. Sengit aku. Rawa boleh, sesuk aku mlebu surga banser tak aja. Amin. Banser iki tugasnya survei lokasi. Jadi sak durunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser. Lah, surgane siap kiai ini mlebu bansere metu meneh. Iki kelompok apa niki? Iki kelompok apa jenengmu? Emirat. Oh, Emirat iki apa lho? Oh, pesawat. Sesuk aku mlebu surga sing awal Emirat wis. Tapi ya kuwi aku ning surga kelon karo bidadari, awakmu nyanyi tok. Kan lumayan ngiringi wong kelon. Yang kedua apa yang Allah berikan? Ke majelis taklim yang istiqomah. Mila tak suwun tah nom le. Ayo melu ngaji. Wong tua-tua dikancani. Aja ngenteni tua baru ngaji. Ngajilah sampai tua, aja nunggu tua baru ngaji. Maka salah satu kemasannya napa, Pak? Ngaji niku kadang-kadang perlu digawe happy kados ngaten iki. Kula takoni karo wartawan, "Gus, kenapa kok pengajian digawe nyenengke?" Kula niku nglebokke wong Islam niku seratusan, Pak, saking Belanda. Saya setelah ceramah di gereja itu memasukkan satu keluarga ateis dari Amerika, satu keluarga dari Belanda, dari Jerman, dari Australia. Rata-rata ketika mereka datang tanya sama saya, tak tanya, "Kenapa kamu masuk Islam melalui Gus Miftah?" "Because your Islam is enjoy, relax and happy." Karena Islam Anda itu menyenangkan. Mila nyuwun sewu, kula takoni, "Gus, napa kok ngaji digawe nyenengke?" Sakniki tak takon. Wong mlebu lokalisasi klub malam karaoke, niku wong susah apa wong seneng? Wong susah apa wong seneng? Wong susah. Golek seneng ning klub malam, maka namanya dunia hiburan malam. Karena susah golek hiburan, kata ini mbak rel perempuan rela diusel-usel. Yang kerja di mana? Puskesmas, pusat kesenangan mas-mas. Pertanyaan saya, kenapa mereka mencari kesenangan Di tempat dunia hiburan malam? Karena mereka tidak pernah menemukan kesenangan di tempat pengajian.
Milo pengajian Gus Miftah digawe tenang ke supaya apa? Supaya orang bablas nang klub malam. Ketua Majelis Taklim bariki orang mungkin mangkat karaoke. Gue seneng kok ngaji neng kene. Lah mangkat ke karaoke apa? Rokok bayar, ngundang kiai murah dinyang kok. Mila ya masjid barangnya digawe sing nyeneng ke Pak, apalagi ning kota iki. Bocah-bocah nom saiki gandrung kali medsos, kali YouTube, kali TikTok. Bagaimana supaya anak-anak mau ke masjid? Gampang, masjidnya pasangi wifi. Syaratnya apa? Syaratnya kudu sholat ning masjid. Nomor loro sing dibuka sing api-api. Jangan yang radikal. Jangan YouTube sing ora-ora sing mesum. Gisel 19 detik. Kok ngertos? Aku yo nonton. Lah aku dikirimi ketua Majelis Taklim kok. Gus, barang saya Gus. Gunakanlah waktumu sebaik mungkin. Karena sedetik saja berharga. Apalagi 19 detik. Sing dua-dua ora paham. Lah napa kok sing tak tonton 19 detik? Soalnya kula dereng dikirimi ketua Majelis Taklim yang semenit. Orang dikirimi ya. Orang mudeng. Ayo orang tua ora paham. Kaya wingi takoni kula bocah-bocah ning klub malam, bagaimana rahasia membahagiakan istri Gus? Saya jawab, membahagiakan istri caranya hanya dengan 70 cara. 1, shopping, sisanya 69. Lah kaya paham-paham kok. Mila lak golek bojo sing seneng-seneng mawon Bu, rasa sepaneng. Kok bojomu gaweane gawe susah? Jangan lungguh ngomong sing apik, Mas. Niki rumah tangga napa rumah duka? Ngono lho. Kok rumah tangga rumit? Enggak lah, rumah tangga niku mesti rumit. Lah sederhana soalnya rumah makan. Nomor 1 wong sing gelem ngurusi Majelis Taklim, insyaallah pengurusnya jamaah sak kampunge kabeh bakal dikawal kalih malaikat-malaikate Allah. Amin. Muga-muga dalu menika sing mriku enten malaikat rahmat. Amin. Mriki malaikat pembagi rezeki. Amin. Kene Israil. Wis amin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia ibu-ibu bermasker jilbab merah. Sing nomor loro. Lah pengajiane Majelis Taklim dzikrul mau tetap diuri-uri. Wa nazalat alaihimus sakinah. Allah akan menurunkan kenyamanan di dalam hatinya. Pengurusnya atine ayem, jamaah ayem, masyarakatnya ayem. Amin. Mila Pak pejabat yang mriki saniki ora usah kaku-kaku. Tegese kaku-kaku napa? Pemerintah mun longgar, numpak pesawat ora perlu PCR, ora perlu antigen, sing penting wis vaksin. Kita kejar saja memaksimalkan persentase vaksin. Lah gawe peraturan rasa angel-angel. Saat ini numpak kereta mohon sudah tidak ada pembatasan. Pembatasan harus ditarik. Wes pengajian normal tapi tetap dengan prokes. Ngoten nggih? Enak. Pokoknya rakyat itu tidak hanya imunnya, imannya juga ditingkatkan. Soalnya rakyat kadang-kadang rodok jengkel. Muncul Covid varian pertama Alpha, langka masker. Muncul Delta, langka oksigen. Muncul Omikron, langka minyak goreng. Lah hubungannya apa? Sing ental minyak goreng iki sapa ngono. Sengit tau. Malah wingi ana isu baru. Gus, gimana pendapatnya? Apa meneh? Ada isu pernikahan antara varian Delta dengan Omikron. Bagaimana pendapat Gus Miftah? Saya doakan mudah-mudahan sakinah mawaddah warahmah. Oh no, Covid. Penting jaga prokes, nganggo masker. Teng Inggris niku, Pak. Kan kula wingi ajeng mangkat teng mriku. Teng mriku niku bal-balan wis dibuka. Padahal tingkat Omikron di London itu tinggi. Tapi kenapa dibuka? Alasan mereka apa? Lah keluarganya kena Omikron, malah ragil nganggo masker, main ketularan. Alasannya nopo? Karena Omikron itu akan melahirkan fungsi imun yang sangat tinggi. Kekebalan tubuh akan naik, sehingga dari pandemi bisa menjadi endemi. Kita nggak harus seperti itu, tapi minimal tetap prokes dijaga. Tapi ojo ketat-ketat banget. Saya beberapa kali pengajian batal, panitianya pun siap-siap gara-gara tidak mendapatkan izin dari Satgas Covid. Mun biasa-biasa mawon lah. Insya Allah Covid segera berlalu. Amin.
Bukan ombaknya yang besar, tetapi perahunya yang terlalu kecil. Bukan usianya yang besar, tetapi iman kita yang terlalu lemah. Kan ngaten. Gembok tidak pernah dibuat tanpa kunci, masalah tidak pernah dibuat tanpa solusi. Penggadean menyelesaikan masalah tanpa masalah. Gus Miftah menyelesaikan masalah tanpa makalah. Dibayar murah. Selawatan meneh ya, selawatan. Iki malam apa iki? Oh, sampai lali dino. Wa nazalat alaihimus sakinah, atine insyaallah dalu menika kabeh ayem. Amin. Termasuk sing sarunge cekak manuke cilik. Iyalah iki mlaku iki lho. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab temenan yer hana turunku kowe ora wirang padha mangan tinggalanku lamun aku bisa bali ning alam donya bakal tarik kasih donyaku sing isih ana sholli wa sallim daiman ala mana sholli wa sallim daiman ala mana wal ali wal ashab liman qad nah ini dijawab banter-banter sing bareng. Kami cinta tanah air, kami bangga jadi bangsa NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab liman qad wa'ada wal ali wal ashab liman qad wa'ada sallu ala nabi Muhammad. Ini ayem wana zalat alaihimus sakinah. Ayemnya mergo nopo malam Senin maulidan berjanjinan, malam Jumat tahlilan, ono malam Jumat yasinan, ono wong mati tahlilan, memperingati ulama manatipan aksi bela tauhid tahlilan. Wis atine ayem orang mungkin diajak selawat materi kaki ini rayem sing rayem lah mau ketua majelis taklim itu nama yang gue apa ayem gak taklim ayem mawon
sampai ayam. Lah pengajian atine rayem, sing salah pengajian apa atine? Hati. Padha karo sate ini ku enak, arep mangan sate cangkeme sariawan. Arep mangan sate dadi enak, sing salah sampeyan apa cangkeme? Mila wong ngaji niku padha karo wong maca. Lak jenengan maca nembe wedakan, wedake urung rata. Kudune sing diratake wedake napa kacane sing diantem. Kudune wedake sing diratake. Lah atine ayem masyarakate ayem. Negarane iso ayem. Beda agama karo tanggane ya ayem, beda keyakinan ya ayem. Ora usah sok gaya. Ana wong masang sajen ditendang. Padahal sing masang sajen wong Hindu. Berarti kamu menyakiti orang Hindu. Kula niku tinggal di lingkungan orang Katolik, tangga kula 60% Katolik. Mila adane nyuwun sewu pujian ora usah suwe-suwe. Kula ngomong karo santri, "Lek pujian ora usah suwe-suwe." Lah napa, Pak? Tanggaku wong Katolik. Idul kula niku pendeta lor kula kuburan selama sore kula ora tau padu kali tangga lor kula. Tidak kok di sini. Lah yo ora. Bahasa talhim itu, tapi nek sepikir jero. Lah napa menghormati tanggamu Katolik juga turu. Santai mawon. Mila kula nyuwun sewu enggak ada yang salah dengan regulasi pengaturan tua. Ini lak kula kudune ora perlu diatur. Baleke ning masyarakat setempat. Ayo kearifan lokal. Oh, kadang-kadang ning desa niku Pak Toa niku dadi hiburan. Bocah cilik iki lho ning masjid, hiburane Toa. Sore wancine ngaji diniyah kok ngantene teko. Sing dicekel Toa, "Teman-teman, ayo ke masjid." Apa ra? Hiburan. Yen kula ana wong mati, wis mati Kristen, Katolik, Islam kabeh diumumke ya ning masjid. Maka diatur kearifan lokal mawon. Atine ayem. Apa meneh di ana tahlilan, di ana zikrul maut. Zikrul maut. Wah panikane zikrul amplop. Wa nazalat alaihi mustaqina. Muga-muga dalu menika bar pengajian akhir sana atine kabeh ayem. Amin. Atine ayem kados sing dingendikake Gus Dur nika. Uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar nerimo najan pas-pasan kabeh tinabdir saking pangeran kasubut uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan randuwe bojo iso sabunan matamu ya bojo sesabungan hubungannya apa? Sok tangi kok nyanyi teman anak nih randuwe bojo iso sabunan lamun palastra ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane den kadang Allah swarga manggone untuk ayite uga utuh mayite uga ulese sholawat ya Rasulullah salamul alaihi ya Rafi asyari wa jaji anta yadi al-alamin
Sing nomor 3. Wa dzakarahumullahu fi man indah. Sapa sing gelem ngekani majelis taklim, mbok panitiane, mbok ketuane, mbok jamaah masyarakate, namanya akan disebut oleh Allah di alam langit. Amin. Ketuane sapa jenenge? Ketuamu jenenge sapa kuwi? Majelis taklim ketuane sapa? Haji Nur Kholis. Wah, disebut karo Allah di alam langit. Nur Kholis. Nipun Gusti. Masalahmu apa? Kathah Gusti. Salah sijine amplopé kurang Gusti. Jawab karo Gusti. Apa wis ra kuat Nur Kholis? Lah pripun Gusti? Ora kuat mulih. Boten Gusti kula tasih kuat. Kula tasih kuat. Disebut kabeh. Iki bocah-bocah Banter sebut ning alam langit, bocah-bocah Emirat sebut ning alam langit. Saniki ana presiden rawuh jenenge Nur Kholis disebut bangga, yang terhormat ketua majelis Dikul Maut Nur Kholis. Bangga sing delok presiden, apa meneh sing delok Allah. Mati ae mek Pak Nur Kholis langsung pakai rokok disumpet. Kira berbahaya kok wis jeneng. Wah, makanya Pak Nur Kholis I love you full. Ya delok sarunge gajah dulu. Sampai muncul belalai ini. Ya Allah. Kita kemas istiqomah. Masjid tambah makmur, bocah-bocah nom semangat ning masjid. Adang subuh, mbak-mbak lang golek bojo sing apik. Kula bocah nom sing gelem subuh ning masjid kae itu. Ku pantes dipek dadi imam. Ning nyatane sing gelem subuhan sing tua-tua kaya Nur Kholis. Pak Nur Kholis sama kita Nur niku artine cahaya, Kholis kan ini wong ikhlas. Jadi cahayane wong ikhlas. Lah Pak Nur Kholis itu mempersepsikan apa ikhlas itu seperti keset. Maksudnya apa? Diinjak-injak tetap welcome. Menggangsi orang. Minta bayi matamu. Tigang berkawis yang kula panjenengan sami iso mulyake majelis taklim. Insyaallah sesuk uripe ayem atine ayem. Nomor 1, kampung mriki wayuan bakal dikelilingi karo malaikat-malaikat Allah. Amin. Nomor 2, muga-muga sedaya warga wayuan atine digawe ayem. Amin. Nomor 3, jenenge insyaallah harum di alam langit. Amin. Sampun jam 1:30. Monggo ditunggu bareng-bareng jenengan ra kena cerewet. Kula menunggu wasel, kula patang dino dari mulai sesuk kula butuh makan di Jakarta Kasih. Pak Nur Kholis tunggu bareng-bareng Pak Nur Kholis sih, monggo ujug din Pak Nur Kholis. Lah langsung dipateni gayane. Biasa wae, Lis. Pak Nur Kholis wujud di dalil. Ini amat wujud, kok ada dahar. Santri kula ora ngono ya, Mas. Sing sapa wong ibar mangan ora rokok, padha karo wong sing ora jengok. Ambai sing sapa wong ibar salat ra wiritan, padha karo wong ngadus sabunan. Mila lak makan masjid Kasih, rampung salat wiritan. Awakmu makolam cingko mata kau salam kencing. Kau ngangkat rampung sholat tangannya diangkat dengone singkat. Ya Allah, kau tahu yang ku mau. Amin. Os Al-Fatihah sepinya ke majelis taklim Dikul Maut, mugi-mugi istiqomah. Al-Fatihah. Iya kan aku iya kan nasta'in dari suara nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin.
Allahumma rzuqna istiqomah, Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi wal rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna ziyarat al-Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah, Allahumma rzuqna bi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi karamah, Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah an-nahdiyah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah wa adkhilna jannata man abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu Wayuan, Pak Nuwun, Pak Takmir, Pak Ketua Majelis Taklim, sedaya matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.